Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih pengurusi majlis kita pada petang ini. Yang berbahagia Datuk Dr. Jeffrey Kittingen dan Puan Isri, berikan tepukan yang gemuruh kepada kedua-duanya. Tanda sebagai selamat datang untuk kehadiran di Kampung Waang, Dun Karanaan dan Parlimen Ranau kita pada petang ini. Yang berusaha juga Saudara Benjamin, pengurusi penganjur, tahniah. Tidak lupa kepada Saudara Tuan Rumah, Saudara kita, Konsiko Tagagaya. Semua jawatan kuasa bahagian Star Ranau, bermula daripada timbalan sampai kepada seluruh jawatan kuasa yang kecil, semua jawatan kuasa pelaksana untuk program pada petang ini. Tidak lupa kepada wartawan kita, Saudara Edi, Saudara Sidi. Terima kasih untuk doa yang disampaikan oleh Ustaz Zainuddin. Dan paling penting sebenarnya ialah kehadiran tuan-tuan dan puan-puan pada petang ini. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam reformasi negeri Sabah. Sebenarnya belum lagi bersiap untuk berucap, sebab saya ingatkan panjang ucapan yang dua kita punya orang tadi. Jadi terkejut juga dengan ucapan yang sebegitu ringkas. Bagaimanapun saya akan coba menyampaikan sesuai dengan kita punya program pada petang ini, yaitu Majlis Pengenalan Draft Manifesto STAH. Dan Manifesto STAH Sabah akan disampaikan oleh yang berbahagia Dr. Jeffrey sendiri. Dan ini dalam STAH ini, parti STAH adalah parti yang satu-satunya yang calon-calon pun dikehendaki untuk membentangkan ataupun menerangkan manifesto sebagai bakal wakil rakyat kalau dipilih oleh rakyat. Jadi sebagai seorang yang menawarkan diri sebagai calon di Dun Karanaan, saya juga telah menyediakan sebuah draft manifesto yang akan saya perjuangkan, akan saya usahakan sesungguh-sungguhnya, yang mudah-mudahan kita dapat menang dalam pilihan raya pada kali ini. Jadi sebelum saya pergi kepada pembentangan draft manifesto daripada saya sendiri, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan sekali lagi, terutama kepada yang berbahagia Datuk, karena sekali lagi sudi untuk hadir di Dun Karanaan dan di Ranau secara amnya. Berikan tepuan sekali kepada yang berbahagia Datuk. Pandai tersasul sudah ini. Yang berhormat, itu tandanya ada sesuatu yang kita punya nasib bagus masa akan datang. Mudah-mudahan jadi kenyataan. Dan saya suka mengulas juga sedikit ucapan yang telah disampaikan oleh Saudara Benjamin tadi. Dia bagi tahu kemana Cikgu Jalibin pergi, kita akan ikut. Siap dengan dia Jack lagi saya, dia bilang dia letak jawatan sebab ini perjuangan. Betul tuan-tuan dan puan-puan, saya memang meletakkan jawatan demi untuk perjuangan. Kalau saya memilih untuk terus berkhidmat sebagai seorang guru, saya sebenarnya sudah pun ditawarkan dengan jawatan DG 52. Untuk makluman, saya punya number file jabatan 3475. Bermaksud saya adalah antara yang paling senior di negeri Sabah sekarang. Guru siswaza terlatih 3475. Saya orang yang ke-3475. Yang lain sudah balik menanjung, yang lain sudah pensiun, barangkali saya adalah antara yang 200 orang paling senior sekarang. Jadi masa depan dalam pendidikan sebenarnya sangat cerah kalau saya terus berkhidmat sebagai seorang guru. Dan kenapa kita terpanggil untuk perjuangan ini? Inilah sebabnya kita amat sadar bahwa sesungguhnya kalau bukan kita yang memulakan gerakan untuk menuntut hak-hak negeri Sabah, maka kita tidak akan dapat mendapat kita punya hak sampai bila-bila. Saya sebenarnya sangat berterima kasih. Saya sangat berterima kasih kepada yang berbahagia Datuk Dr. Jeffrey. Dan saya menghargai jasa beliau sebagai seorang yang terkenal sebagai katak lompat. Saya sangat bangga sebab beliau adalah seorang yang terkenal sebagai seorang seekor katak. Tapi tepi naik kongai,
harus diingat, beliau bukan katak sebarang katak. Betul nggak itu? Benar. Beliau adalah satu-satunya katak yang paling bijak melompat. Bukan melompat untuk kepentingan diri dia, tapi melompat untuk menyelamatkan perjuangan menuntut hak-hak sara. Kemudian kalau bukan yang berbahagia Dr. Jeffrey, kita tidak akan berkumpul dalam majelis ini pada hari ini. Betul lah? Kalau bukan karena Dr. Jeffrey, kami guru-guru Cigo Pedrin, Cigo Edward, Cigo Sodin tidak akan bersama-sama dalam majelis ini. Dan kalau bukan Dr. Jeffrey yang memahamkan kita tentang perjuangan ini, saudara Acuy Toki Sabindo barangkali lugai-lugai sana jaga dia punya kedai. Tidak perlu turun di sini, tidak perlu membuang duit. Begitu juga dengan kawan-kawan yang lain. Ustadz pun tidak akan berani untuk merisikokan diri untuk hadir ke sini kalau sekiranya kita tidak sadar tentang perjuangan. Dan kita bersyukur sebab masih juga kita ada pemimpin, masih juga kita ada orang Sabahan yang tulen yang terus berpikir bahwa perjuangan menuntut hak-hak Sabah adalah satu perjuangan yang berterusan dan terus diperjuangkan sehingga kita berjaya.